Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq ir jir-eu tae mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq ir jir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq ir jir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, Yawtsaq yawdawr hawr-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzawr-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, shaq-eu aryamq-anr sheuqghae-eu garkawv mae. Shaq-eu aryamq hawr-eu tsawrhaq-anr dzoeqdzaq mr-eu mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda byan-eu lof-aer, nawmaf khawf byanlar-awq. Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 43, 47, yawhuiq 5 yawnyir 43, 47 lafkhoer aer-eu, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awr, yawqha-anr muir-eu tsawrhaq-anr muir-awq laer aertaq-euq yawrdawq khofdawq nawmaf yagaq-euq mae. Aerkhawf, ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Nawmaf-anr muir-eu tsawrhaq-anr gaq-awr, nawmaf-anr khaeqlar khavlar-eu tsawrhaq-euq gharduq guiqlanq shar-awq. Nawmaf khoerlof-aer mr nar, nawmaf mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda-euq zaq pyeuf mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrmuiq tsawrdoer-euq khoertav aqyawf-euq nanrma aqyawf bidov lar-euq mae. Yawtsaq yawdawr khawr-eu maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq-euq khoertav aqyawf uqyaer bi yaerle-eu mae. Nawmaf-anr gaq-eu tsawrhaq-anr taef-aer nawmaf gaq nar, aqjeq gardanr coeq ta. Kawqtaf-eu tsawrhaq deuq khawf, khoernavni gaqluf mae. Nawmaf, nawmaf-euq aqyuif aqnyir-anr taef-aer cawqcawq-awr dawq ngaeqcawq-eu taef nar, aqcawq navmaqtser nawmaf aqjeq mr dzaeqle. Lawrkiqzaq deuq khawf, khoerlof-aer durni-aq, mrluf-eu maqngeur-a lor laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsaqtsaq ni-aq, maqtsaq maqjoer-eu jeq yabi jav mae. Nymq-mr ngar ngaq jeq aernaeq nya. Tiqjeq-aq, tsawrhaq nyiq ghaq yawqjeq navluf tsaq-awr, yawqjawr navluf joer nar, gardanr maqtsoeq-eu tiq ghaq anr-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, tsawrhaq nyiq ghaq tiqjeq-iq maqtsaq-aer, tiqjawr-iq maqjoer nar, nyiq ghaq luf gardanr maqtsoeq-eu tsawrhaq mae. Smr, maqtsaq maqjoer-eu jeq-aq, maqdur ni beugar-eu gar nae dovlar-eu mirnae, yawqghaq navluf yapuq yamawr-eu tiqjeq mae. Oeq jeq tiqjeq, maqtsaq maqjoer-eu jeq-aq, yawmuiq laer taef maqngeur-eu lof-aer, yawdoer laer taef khawf maqngeur-a. Ngaq jeq tiqjeq, maqtsaq maqjoer-eu jeq-aq, tiq ghaq-iq maqcaev dzeur nya-a. Yawqgar navluf jav-awr, yawqjawr navluf jav-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae maqtsaq maqjoer-eu jeq jav-eu nga. Tiq tiqjeq-aq, noeqtmq-awr geufmawf-eu arpyar maqdur ler-eu mirnae mae. Nyiq, cawqcawq-awr dawq ngaeq dawq ja ja cawq-eu ghaq baq-eu mirnae mae. Smr, jawr-awr sawr-euq hawr-eu puq haw mawr haw-euq maqdur-eu mirnae mae. Oeq, nuima taq-awr garkawv-anr haw-eu hawkhaeq maqdur-eu mirnae mae. Ngaq, nuima cawv-eu jeq jav-awr, nuima maqyif-eu mirnae mae. Gardzaq garkawv lavtsaq paq-aer ghae-eu jeq jav-eu mirnae mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv jav ngae sheuqghae-eu deuq, garkawv heudeuq noeqtaq-awq. Taqngaer. Tiq, nuinoeq tsaq-eu tiq yar bymr-anr nae tiq bymr taef-aer tsaq khawf, nawq-euq tiq yar bymr bif-awr, tiq yar tiq bymr bibyan lar-awq. Nyiq jeq tiqjeq, garkawv dovlar nar, lavsav taef-a laer maqngeur-eu, garkawv maqbi dovlar ni kamq-eu-aq muiqdzaeq mae. Smr, dovlar-euq garkawv huiq-eu navmaqtser ardzaeq-aer cawqguv ir nar, nuima lafkhoer garkawv yawqjeq yawq jav-eu mirnae mae. Oeq, nuidur nuilov nae bi ghaqler-euq tsawrhaq, nuinoeq yawmuiq-aer maqsar noeq maqsar sawr nya-eu ni pyeuf ir-eu mae. Ngaq, aqcawq nae bi lavnar-euq tsawrhaq aqcawq-anr lavnar-eu mae. Kof, sheuqghae-eu tsawrhaq-euq nuinoeq nuidur nuilov, aqcawq tiq ghaq na-euq aqlaf-anr maqya bijav. Aqcawq baqdanae durlar lovlar-eu jeq taqbi pyeuf. Siq, sheuqghae-eu tsawrhaq dawqpyaer pyaer ghaq ngae, ya-eu myavmaqtser smq-awr, yawqhar yawqha lavcawv nya mae. Yaef, sheuqghae-eu tsawrhaq ghaqler ni khaq gha-eu maqngeurni, gaq-eu jeq ghaqler ni ya khaq gha mae. Nuima ya-awr nae taef-aer aqlaf sar gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, maqtsaq maqdzoer-eu jeq jav ngae, nuima taq-eu ngaq jeq jav mae. Narhaq sher. Tiq, tiqjeq-aq, ghaqler ni taef-aer tov-eu mae. Lafpov pov khof-eu laer tov-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, ghawqcaev caev-eu laer pyawq-eu mae. Caev byov-eu laer pyawq-eu mae. Smr jeq tiqjeq, ghoe jir maq laer taef-aer aer-awr, aqcawq-anr taef-aer taqjir-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, ghanrcae joer gar tsaq-eu gar tsaq-eu laer laejae-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeq-eu Miqyaer-anr dawqpae taq-awr, gardzaq garkawv shawq-eu laer laejae-eu mae. Erpersu yawhuiq 4 yawnyir 15, yawhuiq 4 yawnyir 15 lafkhoer aer-eu, aqdui ghoer-eu gaq-eu lafkhoer yawtsaq yawdawr dawq taef-aer ngaeqkar-eu. Khoerlof-aer ngaeq nar, Kali-euq lafkhoer tsawrkhav khavlar taef-a. Aqyawf-aq, Kalizaq-euq uqduq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui aqcawq ja bui ja doer lar ngae, aq jov-aer janr-eu tsaq nga. Tiq, ja doer-eu khawr-eu ja doer-eu aq jov-aer beugar-eu nga laer siqnya-awq. Miqyaer-anr taf-eu garkawv-aq, garkawv yawhuiq mae. Yawqha-euq garkawv-aq, teunav nav-aer huiq-eu garkawv maqngeur-a. Smr, ja doer-eu dawq hawjir-awr, ja doer-eu ghaq aqjeq mirnae khoerlof-aer ja doer-eu nga laer ghovshaw nyani sharnoeq-awq. Maqdoer gar khawf yabi ja doer mae laer taqngaer. Sanqpaq Yeqsur khawf aqcawq nae bi ja doer-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, ja doer gar daq coer ni nuima saflar hawr-eu mawrdo laeqhmq taq-awq. Kof jeq tiqjeq, ja doer-eu tiq ghaq na taef-aer haw-awr nuima cawv-eu taqkawr. Siq, garkawv ja shaw-eu Miqyaer-euq aryamq-anr dawqcoer-awq. Yaef, nawr mr-eu jeq-anr noeqtsov taq-awr laeq-ir-eu jeq parlar-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Pirlermoq yawhuiq 1 yawnyir 4 hawr-eu 7, yawhuiq 1 yawnyir 4 hawr-eu 7-anr hawsher. Pawrluv Pirlermoq-euq Awqneqsiqmur tsaqler ni janr-euq heugar ngaq jeq aertaq-euq mae. Tiq tiqjeq-aq, jaceuq-awr ciqpoeq-eu mae. Pawrluv Pirlermoq-euq garkawv yawmuiq ghawqmya jeq-anr aerkeuv-awr bae-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq, khaer-eu maqngeur-a shar-eu mae. Pirlermoq yawhuiq 1 yawnyir 8 hawr-eu 13, yawhuiq 1 yawnyir 8 hawr-eu 13 lafkhoer-eu, Pawrluv Pirlermoq-anr khaer-eu maqngeur-a shar-eu mae. Smr jeq tiqjeq, sharnoeq-awr bicaer-eu mae. Pirlermoq yawhuiq 1 yawnyir 14 hawr-eu 17, yawhuiq 1 yawnyir 14 hawr-eu 17 lafkhoer-eu, Pawrluv aqyawf-euq nuinoeq taef-aer maqgeuf ni, Pirlermoq-anr sharnoeq-awr bicaer-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, tsaqler paq-aer kurcawq-eu mae. Pirlermoq yawhuiq 1 yawnyir 15 hawr 20, yawhuiq 1 yawnyir 15 hawr 20 lafkhoer aer-eu, Pawrluv aqjeq mirnae aq jov-aer geufmawf-eu nga laer byacaevni kurcawq-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, Pirlermoq yawhuiq 1 yawnyir 21 hawr 22, yawhuiq 1 yawnyir 21 hawr 22 lafkhoer hawsher. Pirlermoq-aq, muiqdzaeq-eu jeq tsergeuf taef-a laer Pawrluv jancoer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, muiqlar parlarni hawr-eu arsaq yawmuiq-aer saqni mr-eu, 2 Gawrliqtu yawhuiq 10 yawnyir 4 hawr 5, yawhuiq 10 yawnyir 4 hawr 5 lafkhoer hawsher. Heu-aq, nuinoeq dawqtawvluf Yeqsur-anr narhaq geuf ma laer aer-eu mae. Pawrluv aer-eu, Ngamaf guirdeuv ngae ymq-eu keuka-aq, mirtsaq-anr taf-eu maqngeur. Tav-anr lavcawv nya-eu gharduq Miqyaer-euq baoq anr-eu keuka mae. Ngamaf-aq, caw pyaer pyaer-eu jeq-anr maqaer, Miqyaer-anr maqya siqni lavcoeq-eu yawqjeq navluf-anr maqaer, pyavdzae luf ma. Ngamaf nuinoeq dawqtawvluf-anr paf-awr, Kali-euq aerdawq taef-aer bi narhaq geuf luf ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, muiqlar parlarni hawr-eu arsaq yawmuiq-aer saqnya ni or-awr maeqnaeq-eu uqtaf, ghaq bif-awr cawba-awq. 1 Tersaqlorni yawhuiq 5 yawnyir 14, yawhuiq 5 yawnyir 14 lafkhoer Pawrluv aer-eu, Aqyuif aqnyir deuq-or, ngamaf nawmaf-anr ghaq heulof-aer bif-eu ma. tiqjeq-iq maqmr maqshar nanr-eu tsawrhaq-anr yawmuiq-aer maeqnaeq tsovnaeq-awq. Nuima baq-eu tsawrhaq-anr ghaq bif-awq. Ghaq byaev byaev-eu tsawrhaq-anr cawba-awq. Tsawrhaq dawqtawvluf-anr or-eu nuima anr-awq. Miqyaer-euq dawq yawmuiq-aer maeqnaeq-awq. Aryamq tsaq-eu maqtsaq-eu khawf maeqdui dui-awq. Aqyawfmaf nae mrlaeq-eu deuq-anr toeqmaeq-awr, aqkar khoerlof-aer taqpar mr laer dawq bif-awq. Or or-aer maeqnaeq-eu uqtaf, ghaq khawf bif-awq. Aqjeq mirnae aernar, yawmuiq yawbyan-eu dawqmaeq-eu gar maqnarhaq-eu aryamq keuvler taef-a. Aqyawfmaf-aq, aqgeu jeq-eu garkawv khawf gaqmawf-awr, aqyawfmaf nuima tsaqni maeqnaeq tsovnaeq laf-eu saqlaq ghawqmya ghaq-anr aqyawfmaf naeq-aer bijawr taef-a. Aqcawq yawtsaq yawdawr-euq dawqmaeq ngae, aqyawfmaf yawqpaw yawq ghawrpyawr-awr, aqpoeq dawq oer taef-aer narhaq taef-a laer aer-eu mae. Teumirnae, yanr-awq de laer ya'aer maeqnaeq-eu mae. Gawrlawrsaer yawhuiq 1 yawnyir 28, yawhuiq 1 yawnyir 28 lafkhoer aer-eu, ngamaf aqyawf-euq garkawv dawqmaeq maeq-eu ma. Aqjox-aer ghae-awr nae tsawrhaq yawqghaq navluf Kali lafkhoer tsawrkhav khavlar-awr, ngamaf aqyawfmaf-anr Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer anaeq nyani yanr-awq de laer, ngamaf tsawrhaq yawqghaq navluf-anr aernaeq-eu uqtaf, yaqsiq tsawrganr dawqtawvluf zmq zmq-aer maeqnaeq tsovnaeq luf-eu ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu yawtsaq-anr jan if ni yawkhav-aer maeqnaeq-awq. Tirtuv yawhuiq 1 yawnyir 13, yawhuiq 1 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, khoerlof-aer aertaq-euq dawq tsaq duidui mae. Yurdav tsawrhaq-euq aqpoeq dawq oer-anr maqaer, yawtsaq yawdawr dawq-anr byaerdzae-euq tsawrhaq nae dawq bif-eu deuq-anr maqaer, maqya narhaq-eu uqtaf, jan-eu jeq ghaqkhav larni yawkhav-aer yamaeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsaqler joerler ni mr-eu ardeuv artiv ghoeq jeq jav mae. Tiv, tiqjeq-aq, nawr nuima cawv ngae guiqlanq shar-awq. Nuima paer-eu jeq nae nawq-euq nuima-anr taqbi ghaqlar. Mrpaq-aer ghae-eu jeq garkawv maqhuiq-ir-euq minav-aer mr-awq. Nyiq jeq tiqjeq, ardanq bae-awr gardzaq garkawv shawq-awq. Aqcawq baelar gar maqdawq ni nawr kharmr nya-eu jeq nae bae-awq. Smr jeq tiqjeq, noeqmuiq noeqpoeq-eu gar nae bae-awq. Ghoer-eu gaq-eu lafkhoer ghaq yalar paq-aer ghae-eu dawq ngaeq-awr nae bae-awq. Oeq jeq tiqjeq, nawr nuima maqshar-eu jeq aerdov naeq-awq. Aqcawq-anr iqbax maqtaq ni, yawqha nuima maqshar-eu bisiq-awq. Ngaq, gardzaq garkawv-anr jadov-awr, nawr maqghov shaw nya-eu jeq aerdov naeq-awq. Tsawrhaq-anr taqdeuv, garkawv-anr deuv-awq. Kof jeq tiqjeq, aqcawq khawf bingaeq-awr yawmuiq-aer narhaq-awq. Aqcawq-euq hawkhaeq khawf aqjox-aer nya laer ghovshaw-awq. Siq jeq tiqjeq, noeqpov noeqpar-eu aryamq bif-awq. Iqbax pyaeq-awq. Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr dzawgeuf-eu jeq hawdov-awq. Yaef jeq tiqjeq, Miqyaer-euq dawq-anr maqbanq nar, nuinoeq maqtsaq nae-aq, pyaeq-awq. Tsawrhaqzaq nyiq ghaq-euq yawkaq tsaqtsaq ni maqtsaq maqjoer-eu jeq yabi jav mae laer taqngaer. Ghoeq jeq tiqjeq, gaq-eu jeq bisiq-awr guiqlanq shar-awr arsaq saq-awq. Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer canni ghaq bif-awr, noeqtmq-eu jeq-anr toeqmaeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqgeu gar maqkaq, maqtsaq maqjoer-eu jeq jav-eu-aq, mawrlar-eu jeq navmaqtser maqmawrlar-eu jeq nuima lafkhoer guiqlanq yamawf-eu mirnae mae. Maqtsaq maqjoer-eu tsawrhaq Yaqkov lof-aer guiqlanq maqya-euq khoerkeuvni maqpyaeq ni dawqdawq-aer caeluf-eu mae. Muiq-eu aqda tiq ghaq yawqha-euq zaq-anr guiqlanq pyeufnaeq-eu lof-aer, aqdui khawf saflar paw tsawrkhav tiq ghaq lof-aer guiqlanq ya-eu lof-aer guiqlanq pyeufnaeq-eu tsaq mae. Aqda tiq ghaq yawqha-euq zaq-anr dawq ngaeqghae-awr guiqlanq heulof-aer pyeufnya-eu mae. Tiq tiqjeq-aq, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer toeqciv-awr, yawqha-euq zaq-euq aqbur-anr aqda aqlaf bafdav-awr dawq ngaeqghae naeq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq ghaq bif-eu dawq ngaeq-eu, aqda ghaq dawq ngaeqghae-awr zaqdeuq-anr ghaq aqjeq bif-eu tsaq nga laer hawhaw-aer ghaq bif-eu mae. Smr jeq tiqjeq ciqpoeq-awr jaceuq-eu aqda ghaq, zaq aqgeu ghaq aqgeu dzerdzaq-anr ghaq anr-awr gardanr coeq-eu nga laer jaceuq naeq-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, aqkar noeqtmq khar ya-eu gar toeqmaeq naeq-eu mae. Aqda ghaq, zaq aqgeu ghaq aqgeu jeq mrpyeuf mrdov laf nya-eu nga laer aermawr naeq-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, nuima keuv-awr daefzir lawrnaeq-eu aqda ghaq, yawqha nae dawq ngaeqghae naeq-eu lof-aer pyeuflar nyani daefzir lawrnaeq-awr, nuima keuv-awr cawba naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma lor. Aqjeq-eu garkawv yagaq te. Shaq-eu aryamq-anr sheuqghae-eu garkawv mae. Tiqjeq-aq, tsaqtsaq ni maqtsaq maqjoer-eu jeq yabi jav mae laer aertaq-eu jeq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqjeq mirnae maqtsaq maqjoer-eu jeq jav-eu nga laer aertaq-eu jeq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, garkawv jav ngae sheuqghae-eu tsawrhaq deuq-euq garkawv aertaq-eu jeq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, maqtsaq maqjoer-eu jeq jav ngae nuima taq-eu garkawv ngaq jeq aertaq-euq mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, aqcawq ja bu ja doer ngae aqjox-aer janr-eu tsaq nga laer aertaq-eu jeq mae. Kof jeq tiqjeq-aq, Pawrluv Pirlermoq hawr-eu Awqneqsiqmur tsaqler ni janr-euq garkawv ngaq jeq aertaq-euq mae. Siq jeq tiqjeq, muiqlar parlar ni hawr-eu arsaq yawmuiq-aer saqnya ni-euq garkawv aertaq-eu jeq mae. Yaeq jeq tiqjeq-aq, tsaqler joerler ni mr-eu ardeuv artiv aertaq-eu jeq mae. Ghoeq jeq tiqjeq-aq, guiqlanq ya-eu lof-aer guiqlanq pyeuf-eu garkawv mae. Heu ghoeq jeq uqshoe yagaq dzeur yaf-eu deuq shaq-eu aryamq-anr sheuqghae-eu garkawv mae. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharngae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr nar, Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharngae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzer, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma. Aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma. Aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzer byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu zir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq irjir-eu taef mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu zir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq irjir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar heusiq khoertav maqmawr-a. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma. Cawqdeuq-or, aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr hawr-eu daef-eu